Chini joto media friends no hambairuo tini norni kopma thumani chuno chini thai phaimani bagi dai tini jeng DTA ADC hapangni sports and youth affairs ni bukhaktei chin press meet ringjaka chini ani logyo tongo chini DTA ADC hapangni sports and youth affairs department ni principal officer Barang Menang Omordin Deborma Jeng TTC hamong mai loa jijak Tipra Cricket League T20 abo tabuk jenggai joto sub zonal wise thumani yagulo zonal wise thumai kya aboni yagulo tabuk final kaka chini dolni tongo dol sang ke west zone te dol sang ke pai zone ne abono jeng khnao chini final Batailaimung nai chini Khumulwng stadium bo je kuplai nai tongnai first prize ngai 3 lakh man nai second prize ngai 1,50,000 man nai ngai chini naharmung tongmani chini youth rongno jeng drugs ni hoite jeng kasui drugs hoite phiogui jeng chini sikla rongno sikla chalai rongno chini youth rongno sak kaham kha kaham tong kaham te lam kaham bkhako sotanan bagi chini on harmo an bagi tini chini DDC hapang ne chini bobagra bai naikol jak tidul jak te chini honorable CM honorable deputy CM te honorable joto EMs joto honorable MDC joto chaitu Mumbai tini final na thangi tongo gai khna chini program chengjanai ekta tampun chimi te chini program bo naithoke mosangi phane sati kejar mosangi bobagra phai mosangi phane te chini jot narwai ngi chini TDC hapon adong sung tongnai te jotto cricket hamjagi tongnai chini hastini jotto lukurong bo khana kha kha hamel lamsogo TDC hapon bo te opandam nar bo phai mosangi phaidi te ani bkhakti tongnai TDC hapon bo khakti tongnai chini dolni thngnai rong ni bagai naron bai best wishes nar kaham ke thnglai di nong kurungkuk nar o haigno phonugri di jeng bo kurungkuk chini Tipra sar bo kurungkuk hine omakin bus ng jara bo jeng tebo kaham kam players tiklai jeng in future jeng player kaham kam sram bagai jeng ya wisho hambai